Nyob zoo nawb, peb sab teb chaws Tooj Sawv, sab Hav Pus Laib. Tus dej no, tus dej dab tsi? Tus dej Pus Laib thiab dej Maj Xab yom. Dej Hav Laus. Yog thob no tso ntses, txhom ntses tau los na. Pem pas dej puas muaj cws ne? Saum ko puas tshuav cws thiab? Kuv xuas tes txhom txhom ntawm ntug twb txhom tau peb tus cws. Li na. Dej nqhuab zog peb mus yawm thiaj tau ntawd. Tau rab duav rab hlau khawb ne, khawb qhov av no rau. Thob me kuj tod. Yog dej me kawg, thaum ub dej loj kawg caij ntuj nag xya hli. Dej mas loj loj nyab yeem kwv tej no, xuab zeb npog npog lawm. Tshav ntuj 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 tshav no mas tsis muaj kiag. Mas qe os na. Qe os noj puas tau na, nyob dej ko. Tsis tau lwj. Ua, suab niag os niag qe rau hauv dej os. Puas yog? Ntes tsis ntes rau dej, ntes nqhuab tab poob os. Tsawg tus? Koj cov os tsawg tus? Peb tus ntes qe mus, ntes qe pag lug no koj tsis cia ua nyuam no puas tau hauv nyuam hos? Ua, ui, yog lub no ne, lub no nyuam qhuav ntes os. Muab zes rau mos. Li na. Mus ntes tom tej. Ntes qe, yog ntes qe noj khaws noj. Ua pas dej puas muaj ntses na. Ntau pem tej pem ho, nkaum pem. Yav, nkaum pem, nkaum zaj pem yawg. Ces nrad kaum no no mloog tau tias thiab yom. Ib tug los. Seb tej loj tsawv. Ntau, ntau. Ntau. Laim kiag muab laim kiag koj pem. Qe nyob twg no? Nyob twg thiab? Qe nyob twg thiab? Pam pheb yom. Ua, yog koj loj los pam pheb loj kawg sav yom. Pam pheb loj. Ua na. Qe nyob twg os? Tsawg lub? Plaub lub muab dab tsi teeb rau, muab dab tsi vov rau. Ntub ntub nag no puas daug os? Li na. Ib tsam nqes tes koj, tsuas nqes tes mus hauv. Tsis ntau hais ib yam kwv txhiaj. Xuas, xuas puas tau? Tshav kub kawg.